May nga nakamamis sa napasamak dito barangay Sagnep no sinod ta nakatayan iti may sa alalaki amanagan Macrino Aguilar ang nakairamramanan ti asawa ng Angelita Aguilar. Nairaman pa iti may nga anak dagiti agasawa nga nagsagrap iti bagam iste aking kanawan kapingping na amanagan Mary Rose Aguilar i Marsan 17 tawen na nga agpaidasig akas SK chairman iti barangay da. Nakalasat met dagiti talong anak da nga managan dati Mary Joy sa 10 tawen na, Maricar 9 tawen na, ken ni Mark Angelo 13 met tawen na. Basar ti investigasyon dagiti kapulisan ti ili abantay dagiti sa pamilyaan ket agaw awid dati pagtaingandan ket ditan nga pinaltugan dati biktima ti maminsan adaras a nakatiruan iti baba ti panga ni Aguilar. Anak ay gapuan met ti pinakatay na. Ti mapapati a shotgun basar met lang iti kapsula na recobre. Pinaniknikan met ti asawa ni Aguilar ani Angelita. Ti masuspetsa ket managan nga Arcadio Madriaga i Laurente 56 tawen na nga agnay iti barangay Kabusligan tinadakamat met lang nga ili. Ni Angelita met kitag sagrap iti naduma-duma nga tiro ti likod na aditan nga ti maray tapno mapan nagpatulong. Ket pinakamatan pay lang nga pinaltugan ti masuspetsa ani Madriaga. Ket ditan nga intarayda ni Angelita ti balay pagagasan. Tagawid dan iti makadam iti mismo nga sularda. Ang dami siguro oray siguro diay suspect diay pinaltugan na natoy kon natoy Macrino Aguilar nga isulti nakatayan na masigod. Pinadas ti press corps nga leen iti reaksyon ti maitudtudo nga sospek ani Madriaga ngem saan nakinayat nga agsao maipapan iti napasamak. Dajay masuspect sa adda kanya mitan ta ko iti kalpasan dajay namo mitinagan na nagkanda ka masigod ti kuadto ti follow up ket na alam di mismo balay da. Apalaos pay lang iti dungaw ni Mary Rose, idi nakapatpatang mi isuna. Segun ken kuana, nagkapuda anapan, nagkampanya gapuanan ta agpailayon nga SK chairman, akinuyog dagiti naganak ken dagiti kakabsat na. So kasano ti nakapasamakan ading biglalat ta nga imasilig king kan? Hindi, ni tatang ko dito yung terwang kami, tapos si kami DJ yung dalan. Tapos ko bigla latang nga ada naglibangon ko dati ada nakita mi ni Kadyo yan ti Karabasa. Tapos ko niading ko ka nagikis kami tabang kami patulong ko di ginayin ti street light di tan tapos ada bigla nagsubli na palang kadyay ko nakita ni Inang ka nakadasay mo ito so nagpatulong dito ka barangay mi mala dito. So awan iti nangyari nga naman nga ang pinagsisinong ba dating basta biglalatan? Dati di andang agun inuni ka ni tatang. May palagip nga napasamak iti krimen iti napalabas nga rabii nga kapigsa iti Bagyuan agarop alas 7 sa barangay Sagnep iti ili abantay. Kadag ito nga gundaway madama pa lang ti investigasyon di kiti kaming iti kapulisan iti ili abantay. Ngem dakkel iti tsansa na dito nga masulbar gapuanan ti adu iti nakakita iti napasamak. Apambaltog ken di kiti dua a biktima. Para iti press corps, Ryan Pardo.